La science des comètes a une longue histoire. Elle a commencé en Chine il y a 25 siècles. Différentes observations ont été consignées dans l'histoire officielle de la dynastie des Han. Sur des rouleaux de soie divisés en colonnes, les astronomes de l'époque ont noté jour après jour la position et l'aspect des comètes avec une précision remarquable. En Occident, on trouve une trace de la comète de Halley sur des tablettes babyloniennes datant de 164 avant Jésus-Christ. En l'an 684, une énorme comète est enfin remarquée dans les cieux de l'Europe. On s'en souvient encore 800 ans plus tard dans la chronique de Nuremberg. En 1066, ce sont les Anglais qui l'inscrivent sur la célèbre tapisserie de Bayeux. Ils s'émerveillent devant l'étoile, peut-on y lire. On sait qu'effrayé par ce présage, le roi Harold perdit son trône devant Guillaume le Conquérant. En 1301, le peintre Giotto utilise une comète pour figurer l'étoile de Bethléem dans sa fresque de la Nativité. 4 siècles plus tard, l'astronome anglais Edmund Halley recueille soigneusement les informations relatives à 24 passages de comètes observés depuis des siècles. En appliquant les lois de la gravitation découvertes par Newton, Halley comprend que les comètes ne se déplacent pas en ligne droite comme on l'avait cru jusqu'ici, mais selon des ellipses très allongées, soumises à l'attraction du Soleil. Plus surprenant encore, Halley s'aperçoit que la comète, observée en 1682, a suivi la même trajectoire que celle passée 76 ans plus tôt en 1607, ainsi que celle aperçue en 1531. Sûr de lui, il écrit dans ses tables d'observation qu'une comète portant désormais son nom reviendrait 76 ans plus tard. La semaine de Noël 1758, la comète est bien au rendez-vous, mais Halley était mort bien avant d'assister à son triomphe. Lors de son passage suivant, en 1835, la comète de Halley est dessinée sous ses aspects les plus surprenants. Et en 1910, elle est immortalisée par la photographie qui vient d'être inventée. Restait à découvrir la vraie nature des comètes, de gros cailloux amalgamés de glace et de poussière.